soqo ke tu na muca. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone. Ena wasa ni aua ni veiqaravi qo na Suru na Belo. Qo na gauna da dau veirai tale ga kina ena ivolamata. Vei kemuni na veiwekani o ni dau vakamuri keitou ena neitou Facebook page na Viti FM. Welcome. Na gauna qo eda veiraici tale tiko ga ena ivolamata. Ni sa bula vinaka na dau vakarorogo tu mai na noda veikoro vakaviti, noda veikoro vavalagi, loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi. Na moni talevoni veikoiyaki, sa vakabula tiko yani vei kemuni. Au sa tukuna oti tiko na gauna qo sa wari ga ni da na veirogoci tiko ena retio. Eda sa veirai tale tiko ga ena kaukaua ni kena tarai keda vata na mona livaliva se na internet. Neitou drau ni veva na Viti FM na gauna qo eda veirai sara tiko ga e matanavotu. Kakua tale ni ko qai vakawelewele se mai tiko sara mai vakatotolo ena veitokoni vinaka nei Total Energies. Fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Nanuma ke ko vakolori tiko beka na gauna qo, nanuma mo laki tawana beka na nomu lori, sa raici koya beka tiko sa tekivu macidru tiko mai. Me laki todru mada ena igunugunu ni benisini nei Total. Se sa dua na vanua yawa sara drau veikau tiko mai kina. Drau nanuma mo drau kele mada, drau vakacagicagi mada vakalailai. Na ikelekele ni lori ena igunugunu ni benisini nei Total e rau tiko vakavinaka. Eratou vakarautaka tale tu na veika kece sara me wali kina na nomu karamaca kei na kena lala toka beka na ketemuni. Ia, biuta mai na nomu, na comment section ni neitou Facebook Live ena yakavi vinaka ni vakadromusiga edaidai. Kakua tale ni qo vakawelewele, vola ga mai, vinaka vakalevu Total. Vola sara mai na vanua iko vakarorogo tiko mai kina ena yakavi vinaka ni vakadromusiga edaidai. Ni bula, ni bula. Suru na Belo, Total Energies. E veitokoni kina vei keda na yakavi edai. O io. This is how we handle the patient. Era kere vude, era vude mai. Na ivakatagi sa memela cake mai. Na tolona sobo sa veiruai. Sui ni qeleqele sua malu mai. Jebe, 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 jebe. Seka na ibe, ena levu ni seu. Toa mai vei e mai seuseu. Tolodra era sa tuki qeuqeu. Ko cei tale me keirau vegeu. Ra kaila vaka mai. Kere vude, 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 kere vude. Au sa moce ga eke. Na soqo bula, na soqo edai. Vulagi veiwekani toso mai. Ibameti kelekeletaki mai. Qaiqai tou na siga ga edai. Suka mada na bose ni yasana. Sa seva na vakasama. na Belo kei Total Energies, Total Excellium. Sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone ena wasa ni aua ni veiqaravi qo. Sa tekivu oti kina na noda veinanumi ena yakavi vinaka nidai, na veitokoni vinaka tiko nei Total Energies. Bula vinaka Sere na Waqa, bula vinaka Maleli Suraki, drau bula, drau bula vinaka kemudrau. Sa loloma sara tu yani vei kemudrau. Aniti Tawake, isa, qo na makete ga i Suva, ni bula vinaka. Na marama, turaga, cauravou kei na goneyalewa ni veiqaravi tiko na kena vakani tiko na Suva kei Nausori, kei ira na veiwekani era gole mai me ra qai mai volivoli se ra mai gade ena siti levu i Suva. Sa vakabula tiko yani vei kemuni. Sketch Roko, bula vinaka, kere ga na sere qori me qai nanumi kina o ratou mai Nabukalu ko Waimaro mai Naitasiri. Ka vakabibi ga vei tinai Druma kei tamai Druma mai Lomainasau qo ga i Dokana i Suva. Dou bula vinaka na wekaqu mai Dokana i Suva. Vaka tale kina loma ni koro vakaturaga mai Nabukalu ka tinai Laisani Feitha. Bula vinaka qo ga i Vatukarasa, sa qai nanumi ga na sere vakabibi vei iratou na veitamani e tiko i tuba, vata kei iratou kece mai na Rewa, Nadi kei iratou mai Vitawa. E cava ratou cakava tiko i tuba na veitamani, tukuna vei iratou me ratou qai mai loma. Laveni Baua Tamanisaqa. Bula vinaka qo i Low Coast mai Vatukoula, Kelera Tabaramusu, sere tarava qori me qai vata ga vei Elizabeth Buka, Sereano, Mero Elizabeth Buka kei Mikaele. Dou bula vinaka. Marika Tuinaceva, qo i Namifama. Nadi Vakarua mai Kubulau mai Bua. Meu sa bula re na wekaqu mai na yasana vakaturaga o Bua. Ena yakavi de Ulitoga Malo, bula vinaka qo ga i Meriton Resort Fiji Momi Bay. Ni bula vinaka na liga ni veiqaravi ena vuku ni saravanua mai na Meriton Resort Fiji Momi Bay ena yakavi vinaka. Dou bula vinaka na Foreign Exchange mai Korovou mai Tailevu. Dou bula vinaka na liga ni veiqaravi ena loma ni Foreign Exchange mai Korovou mai Tailevu. Bula vinaka J Balewai, vinaka vakalevu, sa vakanuinui vinaka tu yani. Ena yakavi nidai Michi i Tamai B and Peci. Drau bula vinaka. Kere na sere tarava qori vata ga i Wainiqia Farm mai Nadarivatu. Qori matai ni wasewase ni noda veinanumi. Kauti keda vata tiko mai kina na kabani vinaka ni gunugunu ni benisini totoka qai matau. Taladrodro na nodratou veiqaravi na Total. Ei, kakua tale ni ko qai vakawelewele. Namaka mai ni karua ni wasewase ni noda veinanumi, vola ga mai na vanua iko vakarorogo tiko mai kina. Muria vata mai vinaka Total. Vakadromusiga Suru Belo. Baby Shark. Sa vinaka turaga kei na marama, sa kidavaki kemuni tale tiko ena dua tale na yakavi vou ni Suru na Belo, na ikarua ni wasewase eda sa vabaca tiko yani ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka, bula vinaka Wane Nakamica Nabega. Sere qori qai vata ga ena Vunivi, ena Korotubu mai Ra. Sega ni guilecavi na vakasaqa tiko ena vale, io o Wana, o Nabega veivotai tiko ga yani o Osea Colalawa. Buna Vakatabuya, Vakabuya. Bula vinaka qo ga i Thorland mai Brisbane, dou bula vinaka. Tinai Laisani Faith, bula, e tatou dua, dou bula, dou bula vinaka. Karua na sere tarava qori me qai vata ga vei Losana, o Maria, o Saloima, o Junia kei Siro Tuidravutu, dou bula vinaka. Eta, bula vinaka Nathanieli Natauceme, bula vinaka e loma ni Suva bus stand. Sa loloma tu yani vei kemuni kece sara liga ni veiqaravi na Suva bus stand. Libi Tomalai, bula vinaka, qo ga i Vunisiga. Vuisiga. Ana Vatu, bula vinaka Tumeli Rex Matalago, bulasia, bulasia, kelea o Vakaruru, i Nanuku Vatuwaqa ga qo, kerea me qai nanumi ga kina o ira lewe ni koro mai Vatulele koro. Vakabibi na vuvale na Vunimaqaloa. Vunimaqaloa kei Nasera. Nasevara. Bula vinaka na vei kemudou kece sara na draiva ni basi ni Raiwaqa, na bula vinaka Semi na draiva ni JC061, Bose na KA017, Raiwaqa 7 kei na Raiwaqa 8. O ni veivakaleleci saka tiko na wase ni aua ni veiqaravi qo. Marika Tuinaceva, loma ni koro levu ko Wailevu East, vei iratou na veitamani o Ju kei Laitia Dakusiga. Kameneli ni Voi, Holy Cross Dreketi era caka bolabolo tiko qo, sa vakanuinui vinaka tu yani. Tinai Tui John, bula totoka na veiqaravi, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena aua ni veiqaravi qo. Bula vinaka Venina Butuvanua. Kerea me qai nanumi ga na sere o lewe ni mataqali o na Mirimiri, e Savuvugalei, Tailevu, nanumi tale kina o Susi kei Niki. Na ivakacau qo, Davuilevu. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Na maka mai na ikatolu ni wasewase ni noda Suru na Belo. Ena yakavi edaidai. Vola tiko mai, vola tiko mai na nomu veinanumi. Rawa ni daru veisemati tiko kina ena yakavi vinaka edaidai. Na daipa malumu ka solia vei luvemu na vakacegu vinaka duadua. Ena gauna ko vakasamataka kina na daipa, e matai ni ka era nanuma na tina, sa i koya na Drypers Touch. Volia sara e dua nikua. E veivoteaka o SCT. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Sa vinaka turaga kei na marama, na ikatolu ka iqimaqima ni wasewase ni Suru na Belo ena yakavi ni Vakadromusiga nidai. Vinaka, vinaka vakalevu Total Fiji. Fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Sa dina, sa dina. Dou bula, dou bula vinaka na draiva ni basi ni Raiwaqa, Semi, bula vinaka Semi. Draiva ni JC061. Bula vinaka Bose na draiva ni KA017. Raiwaqa 7 kei na Raiwaqa 18. Drau bula, drau bula vinaka na kena draiva. Ni bula vinaka na draiva ni basi kece sara ena Suva bus stand, vaka tale kina na Nausori bus stand. Kei na vei bus stand kece sara e Viti Levu, vaka tale ga kina mai Vanua Levu. Ni bula vinaka na sema tiko mai na aua ni veiqaravi oqo. Bula vinaka, kerekere me qai nanumi ga na o sere o Loraini Tuilau. Sa mai yacova tiko na ika-66 ni yabaki ni nona bula. Happy birthday. Torika Tinai Kivita. Bula vinaka, qo ga mai Labasa, sere ka tarava qori me qai nanumi ga kina o tamai Melia. E tiko mai Taveuni. Sa voleka tiko la qori o Labasa o Taveuni, ka o qai. Ha, ha. Laisenia Matiavi, bula vinaka, bula maleka, bula maleka, vanai. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai. Vei kemuni na sema tiko mai ena koronivuli vinaka na Nabala Secondary School. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena nomuni na dabeca tiko na nomuni chemistry paper. Qai nanumi ga kina o Losana, o Mario, Salome, Junior kei Seru Tuidravutu. Eratou sema tiko mai na aua ni veiqaravi oqo. Oti ga na sere vei Laisani, o Kolaia, o Seini and Sera. Sefo Kolivuso, bula vinaka. Se qaqa ga qo, sa dina. Na ikatolu ni wasewase ni noda veinanumi. E marautaki tiko kina na Waikaula ni Matanisiga Vou kei Tavua ena wase ni aua ni veiqaravi oqo. Ia turaga kei na marama, namaka tale mai na siga ni mataka. Totolo mai na nomu vola mai na nomu veinanumi. Me rawa ni totolo na nodaru veikilai. Vinaka vakalevu Total.